Wel, dyma ni te, yn symud ymlaen at ail ddosbarth yr heffrod o Darw Limousin. A mae yna 7 heffer eithriadol o dda yn blaenau ni. Sioe Eilir, yr arwerthwr ifanc o fri, arwerthwr ifanc y flwyddyn sydd yma gyda fi yn gwmni ar gyfer y dosbarthiadau yma i'r heffrod o Darw Limousin. Ac yr ail ddosbarth fel wedes i Sioe ac am ddosbarth cystadleuol, dosbarth cryf. Yndi, dosbarth da iawn chwarae teg. Edrych ar heffer, wel, eitha lleol i ni adre, heffer o Rhuthun gen y cynghorydd Hugh Evans. Heffer dda gen Hugh fydd chwarae teg efo. Siap da tu ôl. Oes da iawn chwarae teg. Part ôl arbennig allan da iawn. O, do. A wedyn mae yna grotyn ifanc yn y canol. I ni'n gweld ifanco nawr. Mae hon yn dod o Sir Fôn, o'r te Mared Hughes yw enw i, yn 40 mlwydd oed, yn ferch i Llyr a Laura, wrfiches Pabo yn dyfe, Pabo Limousins. Ia. Braf i weld y to ifanc yma yn y ffair. Mae'n braf, mae'n lwyfan da nhw. Gael cychwyn ar ddangos am ar teulu. Hughes yn hen law ar y job yma, a maen nhw'n gallu troi i anifiliad allan ar y gorau chwarae teg nhw. Wedyn maen nhw'n magu teirw wrth gwrs yn gwerthu stoc a brwysau da. Llwyddiannus iawn o'n chwarae teg. Na, maen nhw'n rhy da iawn yn ei maes chwarae teg. Mae hon yn heffer arbennig, mae rhai cyfaddau werth i'w gweld yn dywi. Heffer smart iawn yn gywir tu hwnt. Ac ni'n gweld Greg Willis yn hyn y beirniad. Dyma fe nawr yn mynd at ei waith. Mae e gyda heffer rhif 76. Mae hon wedi dod o'r Alban, lawr o Ffaith, mae hwnna wedi dod. Teulu Anderson a Blair. Mae'n eis gweld y gwartheg yma o'r Alban dod fyny chwarae teg. Maen nhw mor gefnogol. Ond nhw'n andros o dda chwarae teg nhw am gefnogi. Oedd i ffair ea nhw yn Lanarg dydd Sadwn ac wedi teithio lawr. Y gwartheg i gyd i dod â lawr ar un lori ac dwi'n siŵr bod y gwartheg mae i gyd i blino, ond chwarae teg blwyddyn ar ôl blwyddyn maen nhw dda iawn am ddod lawr i gefnogi. Cos mae'r siwrne, mae'n gallu tynnu lot allan o'r anifeiliaid o ran y ffordd maen nhw'n edrych. Maen nhw'n gallu colli lot o bwysau yn dyn nhw. Ond yn fwy na pwysau'r ffordd maen nhw'n gallu blino'n hawdd ac ddim yn edrych ar ei gorau yn y cylch os dyn nhw wedi blino. Ond Mae'r rhain yn edrych yn ffres dyn nhw. Maen nhw wedi gwneud gwaith da i troi nhw rownd. Mae'n ei dîm da yn nhw allan yn y cefnau chwarae teg nhw. Maen nhw'n gweithio'n galed. Mae'r gwertheg yn wastad yn glod iddyn nhw. Mae'r beirniad wedi i gweld nhw unwaith yn ei trefn. Mae wedi gweld nhw'n cerdded o gwmpas a fel hyn mae wedi i gosod nhw. Mae rhywun yn tybio felly mae fel hyn fydd hi nawr o ran y safle cyntaf yn mynd i Rhuthun dwi'n meddwl yn dyfe. Ie, mae'n dibynnu, allith o newid i feddwl, dyn ni wedi gweld o'n newid i feddwl, mwy nag un waith bore yma. O, mae di... Be mae di wneud nawr? Mae di symud... Mae'r heffer oedd yn y safle cyntaf. Mae di symud honna lawr i'r trydydd safle. Diddorol. Ie. Tipyn o sioc, ond dyna ni, fe sy'n cael ei ddwylo arnyn nhw. 76 nawr te, yr heffer o'r Alban sydd yn y safle cyntaf. Diddorol bod wedi gwneud hynna, Sioe? Yndi, da ni wedi gweld o'n studio fanwl iawn trwy bore, a da ni wedi gweld o'n neud rhywbeth tebyg yn mhob dosbarth dweud y gwir. A rhif 49 wedyn yn yr ail safle. Nes ti sôn am hon wrth i ddi gerdded fewn, nath i ddal dy sylw di'n dyfa. Hon heffer dda. Heffer bosib sy'n matcho'r heffer nath ennill y dosbarth cynt, ond rhyw fwy ohono'n heffer a dipyn o ryw... Maen nhw wedi newid i drosod fi, A newid arall. Mewn i'r cylch, yn debyg iawn i'r heffer yn dosbarth cynt. A dyna'r symudiad ola mae wedi wneud. Wel, tipyn o ddrama fyna yn yr eiliadau ola. O'n ni'n gweld hynna'n dod, ond wedi symud yr heffer lan. O'r ail safle cyntaf, cheap thrill oedd o David Wright, Wood End. Wedi mynd â hi, Sioe Eilir. Ia. Mae'n heffer neis iawn, pwyso 542 kilo, heffer pwysau perffaith i unrhyw bwtsiar. Felly, heffer neis. Ac edrychwn ni mlaen at y dosbarthiadau i heffrod o Darw Limousin sydd i ddod, achos mae yna sawl un ar y ffordd. Sioe am y tro, diolch i ti. Diolch yn fawr.